agikoyo aingi monaga mumathai na cukai magaciria nä må kä gu må no na nä må thä ni ta rä u ndona handå må ciari må turå kana aratwarä te må riå Kapsabet Boys ohete macuka andå makambia kå må iguä ra thaä na nginya makauga atä nä megå thondeka pebiru namba mamå teithie kå rä ha bithi ya mwana må turå kana å cio horio rä augire we arendirie ng'ombe ithatå ararä hä ra må riå bithi ya mä aka ä rä å cio nä we må thä ni agä kå yå aitå gå kå no kå hiå kania marahiå kania na fomu cia scholarship na kå gia ma MP mawabici-inä makä rä rä ra basarä må turå kana na atarakä mä batara nä kä å raigua kwanja basarä ä heanagwo ngiri naite na gå kå gwitå iheanagwo ngiri igä rä na nä guo tå rä ogä må no torwo twä kä raga mä buto no rä a meohaga macuka nä akä gu må no na nä athä ni no mwerå atä rä rä twä bange tå garå re watho nä twakungiri o wara må kauga hatupa ngui agä kå yå okorwo kå rä andå mekuona thä na nä agä kå yå tondå rä u gå kå gwitå gå tirä kä ndå gä tigarå gä a kå gayana kå u turå kana mä gå nda ä yo mä nene o bamä rä ä kata ngiri nä kä o å raigua må rå nä arahota kå iga ng'ombe igana rä mwe na mbå ri magana matatå akendia ng'ombe ithatå akarä hä ra mwana bithi ya mä aka ä rä we gwaku nä kä å ngä endia å ngä endia mbå ri cigana ona ciä ha å rairä ithia kå no werwo nä å hatä rä irio nä watho rä å getua må gä må no må mathai å rä a wä na macukarä nä må kä gu må no we nä kä o kura yaku å renda gå ikia ta ihiga o harä a kagwa ndå renda kå menya å raikania å guo no må mathai na må turå kana agä ikia kura rä mamba gå ikara thä magacira ta rå rä rä ta må hä rä ga nowe tondå wä må gä må no rä na hupa ngui ngui rä å raikia kura ta ihiga nä å kuona å rä a å kuona